lahendati kiiresti. Aga noh, saab näha, et ega Kaljul siin ka tuleb jätkata samamoodi ja neid küll need momendid tekivad ja teistpidi ka Paidele, kui distsiplineeritult mängivad, siis ka neil oma momendid. Ja olemas! Ja olemas! Ja Robert Kirss. Ja juttu jätkuks, et need momendid on tekkimas ja et Robert Kirss võiks natukene juurde panna kõige selle kokku võttes. Lööbki Kalju esimese ära ja see tuli võib öelda ikkagi momendist, kus paljud arvasid, et pall on nii otsajoone peal mehi palju ees ja sealt palli väravette saata on üsnagi keeruline. Ja kas oli see Aits Purje, kes sealt mööda äärt läbi purjetas ja purjetas selle palli Robert Kirsi jalale, kes selles sisuliselt seal võib ütelda paari meetri pealt võrku lükkab. Nüüd siis näeme, Aits Purje läheb päris otsajoone juurde ja... Ja ikkagi mängis noore Lillanderi nii hästi üle, et panika pigem ei. Nüüd siis kõik paigas. Vili on antud, Lillander palli taga, aga löök tabab müüri. Samas Nova Pašin kas jõuab juurde, jõuab ja suudab ka palli säilitada ning... Ja penal! See käis vastu kätt. Ja penalti ja tegelikult ei Noburi väga siin saanud Kalju vastu päris palju siin Paides. Jasper! Ja läheb kindlas! 1-1! Kindlad sisse 1-1 tabloole. Teelest läheb veel juttu rääkima, aga seda ei mõjuta. Ja teenib ka siit oma suupruukimisest kollase kaardi. No, kindel on see, et Kalju... Nad peavad kurjad olema selles mõttes, et see on selge, et eks sellised olukorrad tekitavad frustratsiooni, aga tuleb olla kuri ja küll. Ja viimased sekundid veel siin Kaljul armuaega. Teeles paneb pallimängu ja kui sealt jätku tuleb, aga ei tulegi, sest vile on kõlanud, see kohtumine on lõppenud. Oleme näinud haaravat jalgpalli.